Matijong achiklo niphai 29 arni, lakha 27, Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Hanboka along kedo Harlongbi Velongbi College along examination hall, gari kepasang ahem lapen barpi barso kedo ahem kimrang ponbomlo. Somindar adang along monit atum doctor, engineer, teacher pen chinglok kaprek kaprek asai le klemji pusitame lo kecharli pensi pangcheng ponnangji. Lasonsi Karbi Anglong arlo sitame a constituency tin along mesen lo kecharli ahem kedo akenangsot. La-an lote monit atum paprang dunbompo. Lasi Harlongbi Velongbi College along sitame principal, lecturer, staff pen chenglok lo kecharli a-osomar atum non amat ke mesen angtheksi thekpon longlang. Lo kecharli a-osomar atum sitame mesen percentage pensi pass pon renti. Lasi students atum ta non ong aphai nangbat ong asonsi thekpon longlo. Laso ajok satlang mate exam ketok apor ahut katora dokok titi. Bangso ajok Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi sitame matha ponsi akimi examination hall, car, bike parking, barpi barso ahem akenangsotlo pu mathasi tongsekot pen examination hall, gari kepasang ahem lapen barpi barso kedo ahem kimrang piponbomlo. Lapen ahem sitame tangponbomlo. Lapu college adonri abangke akimisi kimponpo pusi EM Richard Tokbi ahin pen chechakponlo. Harlongbi Velongbi College along examination hall, gari kepasang ahem lapen barpi barso kedo ahem kikim pipon apot Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan Harlongbi Velongbi College a-principal Yunari Ronghangpi ahin pen kachoro pajirpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.